Le roman de Renard n'est pas un roman. C'est un recueil en langue romane, l'ancêtre du français, qui rassemble des textes disparates issus d'une longue tradition de récits animaliers en latin. Bon petit diable ou redresseur de tort, Renard est un héros complexe. Malhonnête ou malicieux, selon les branches du récit, il incarne la ruse et l'art de la parole dans des épisodes qui prennent la forme du bon ou mauvais tour. Chaque aventure offre de nouveaux rebondissements qui mettent en scène un monde animal au caractère singulièrement humain. Cette satire prend divers aspects, parodie des chansons de gestes et des romans courtois, mais aussi critique sociale, anticléricalisme et transgression de tabous. Renard ne respecte rien, ni ami ni ennemi, ni fort ni faible, ni dieu ni roi. Mis par écrit par des auteurs anonymes entre 1170 et 1250, le roman de Renard constitue le pendant populaire de la littérature épique et chevaleresque. Des œuvres plus tardives prennent le masque de Renard pour dénoncer avec âpreté la corruption et l'hypocrisie de la société, tel Renard le contrefait. À la fin du XIIIe siècle, Jacques Margiellet reprend les mêmes personnages pour écrire une œuvre d'édification morale, Renard le Nouvel, où le goupil devient l'incarnation du mal, maître du monde. En cette fin du Moyen Âge, le personnage de Renard est si populaire que son nom, écrit avec un T, entre dans la langue française pour désigner l'animal, remplaçant l'ancien terme de goupil. C'est que l'autre est dans votre poche. Dans une église tout en ferveur, c'est sûr qu'il va voler les cloches. C'est sûr qu'il va voler les cloches. Boni menteur, surtout menteur, de couleur feu et d'artifice. Escroc mignon, gentil frimeur, sa vérité c'est la malice. Croisez son regard dans la rue, vos lunettes ont disparu. Vos lunettes ont disparu. Renard sacripant, sacri pouille. On se dit toujours qu'il est sympa lorsque Renard vous serre la main. Plus tard, en comptant sur ses doigts, on s'aperçoit qu'il en manque un. On s'aperçoit qu'il en manque un. On est malade, il est docteur. On est poulet, il vous rôtit. On est poisson, il est pêcheur. On est ruiné, il est parti. Il manque pas d'air, le mariole, plus gonflé que lui du temps. Le roi de l'entourloupe, de l'esbroufe et de l'escampette. S'il consent à servir la soupe, c'est qu'il a volé les assiettes. On est fauché, il vous moissonne. On vous pirate, il n'a qu'un œil. On vous escroque, il vous mâchonne. Mais le bouquet, c'est qu'il vous cueille. S'il salue bien bas en courbette, sur qui il a piqué vos chaussettes. De près, s'il est renard désargenté, pour la débrouille, il s'y connaît. Finot filou, fripon futé. Finot filou, fripon futé. Il a plus d'un tour dans son sac, surtout dans le sac des voisins. Genre de loustique qui a pas le trac, si sûr de lui qu'il doute de rien. La vie roule bien.